Byashemera twahirwa abantu mwe, abatayina batyo babaizire. Twahingira ihangwe twabagye, twahingira ihangwe twabagye. Akazarwa twahirwa abantu mwe, yazarwa mu ihangwe rungi. Akitse imbabazi ogwo akiri muto, nyina mweta ihangwe namutetsa, nyina mweta ihangwe namutetsa. Bamuretera eby'abaana nibamutetsa, entuntunu n'ensheka bamuhumbira. Oburunga zagize ezo mpimba ze, enkongoro y'omwishaza anywerayo, enkongoro y'omwishaza anywerayo. Bakamubatiza amazina marungi, boneka bambabaza amazina ge. Nyina mweta ihangwe ebizindo bye, ryamukose ryakaka namutetsa, ihangwe rizoba nahingirwa. Akatandika ishomero akiri muto, omu ngyenyi primary yagishoma gye. Kino nibamweta ngu ashomire gye, Bweranyange High. Ati yetwareho, ati ekyetengo kyawe niija kukigarukamu. Reka twakire omushaija ati apaana. Ati ndekaho kakye, ati niinyija kukugarukamu. Yebare kungarukamu. Yatuhitsya aha kitiinisa kya PhD omu Congo. Mukama akuheereze omugisha. Nje naninkushaba ompereze ente ngihereze omuzaire wangye. Ame nakuheereza. Ihangwe nibakuraga. Yakurage yashemera bambe. Turabashimiye Monica, tuzagusura mu rugo, tukwifurije umugisha, uzabyara abahungu n'abakobwa, Imana iguhe umugisha. Arani nokimanya nyowe nintura ninkweta mutabani wangye, kandi Monica ntura ningira ngu ni muhara wangye, ahabw'okuba nkashanga Monica nimukiza emyaka ku yayizire Makerere, kandi nashanga ari omugahe ndi omugahe, twakundana. N'ebyo ow'eishe-emwe Muriisa akatujoyininga yaheza kuhumura, yataaha omu guruupu yaitu egyo, twamwakiira, agyenzire gye naitwe, kandi tukusiima ogumizemu na Joseline. Kwonka hati onyikirize Eliabu, Arani mwene ka niinyenda kumuha ente nungi, ahabw'okuba nkoreire ebintu bikuru bikuru bikuru. Monica turagukunda, tuguhaye inka. Mbwenu Monica ahabw'ebirungi ebi otukoreire nakuheereza ente. Mama nakuha ente Monica, Yabare, yabare, Monica. waheza kuruhuka oije kwija Rwanda, ente yawe ogifunye ogitatse. Monica webare obutashwaza akayasha, webare Monica kutuheisa ekitiinisa, bashoboka kushendekyeza, bashoha ente yawe, bashoha enkazi yawe, webare Mukama akuheereze omugisha. Ebigambo ni bikye munonga, Muriisa ija nkuheereze ente. Mbwenu ninkikusiimira Monica, ninkusiima, ninkikiijuka ekintu ekyo okakimutamu yashoma yaheza, aka kantu ninkasiimira Ruhanga, nyowe ninkikaijuka naiwe nokamanya. Mukama akuhe omugisha, ninkusiima, nkakuheereza ente Monica, nangwa tokangaririire, kwonka ahabw'ebirungi ebindi ebi wagumiizemu kukora n'ekyeri izooba twakisiima okututaaha nk'abanyabuzaare bawe. Nakuha ente Monica, iwe na baro mwije mwije mutandikireho Mukama. Hinda ngugende gye, narutina mpora abazaire be bakuhingire. Ekyo omushaija ayetenga aha mukazi okugira amatu garikuhurira. Niinyikiriza ngu amatu ogaine obu washoma okaheza primary okaba oine amatu, kuri waaba otaine amatu okaba otarikusinga ekyamushaija. Waheza O level okaba oine amatu nohurira ori omu class nohurira. Okaheza A level okaba ori omu class ekirikumanyisa okaba oine amatu. Oshomire n'ebindi bitabo wayeyongyera ekirikumanyisa okagira amatu. Mbwenu ninkushaba ngu ogyende ohurire omushaija okore eki abajungu beeta excellent. Ekindi, ku oriruga omu byawe byona oije nkuheereze ente. Ninsiima maawe Puraana waitu nkwete ekyoma ky'omuhindi. Nimmanya ngu okwehayo kwawe tikurifa busha kandi tindikushwaza. Yebare okutubeera buri kimwe. Ruhanga akurinde kandi akuhere. Monica bakuheereze ente. Yebare munonga. Yaza university, masters, yaza a bachelors, yaza masters, akora masters in microbiology and immunology. Abashomireho n'omu banki. Atari aha PhD nakora PhD in bioinformatics. Yebare kutworeka omuhanda tukamanya ngu nitwe twine ahu kugyema. Ninkusiima Monica. Hati Monica nyowe tinyine ekyokukuheereza ahabw'okuba naaza kukuheereza tinkuza kukubaasa. Muheereze omutima Hati gwawe. niinyenda kukuheereza Alan ente. Alan za niiwe ndikwenda kuheereza ente kandi niinyenda oije aha. Akaishiki kaitu munyaanyazi Ruhanga nakumanya. Mama na dada ebyange nyowe nembirafutyaho nakuheereza ente mama. Monica ni munywani wange ni munyanyazi akambanza Monica nange nakuheereza ente. Monica noshuta iwe mbwenu ori omunyamugisha mbwenu hati mutabani wawe kwombekera nakuheereza ente. Daddy yaba ari kutukorera eiziina rirungi ahabw'okuba ekindi kirikureeba omu nsi omu tihaine ekintu kirikukira eiziina rirungi. Wakora eiziina rirungi abaana baawe nibarigyenderaho, abanyu boona nibarigyenderaho. Mbwenu nimwebare mami yaaba ari kuturwanaho, kutushabira, kutukorera buri kimwe, tihaine eki tukyenire yaaba ari mami. Monica egyo eshaaha tinyine ente kwonka ninza kuronda ente omu maani gangye ningikuheereza. Uranezerewe cyane jye mami nkuhaye inka ni ukuri. Ninsima Ankito tinkumureba babinga bwira bagyenda. Nimusiima ahabw'okuba akampa ente nyine ntakanyine nk'emyaka 3 kandi ninsima abazaire bangye tibaraziriire. Ninza ninye ndikutayo entaha. Mbwenu Monica nanye nkugira ngu ente yawe eri aha nkire mami. Na mbwenu indo kyabasika gyende nayo ahabw'okuba eri ready. Omukaikuru wawe ngugwo emyaka ei yasitsya omuka oreza obushwere obukwatse Ruhanga okukira ebindi byona. Okushoma nangwa n'oruganda naro aho ozairwe takwataine Ruhanga akuheereze okumanya omushaija wawe, okumanya abantu abu watahamu n'okubakunda n'obukye n'okutwaza mpora nibwo orabaase amaka agu waazamu. Ruhanga akuheereze obushwere burungi. Beshangazi bamweta nibamuhana muwaza ndobo wakura ogenda otwazege oyegize Sara na Ferina na Joji nogendege afande Joyce na Akaishiki kangye nakusiima Mishaki yagira ngu yakuha ente nungi nanye kworoba noza owa Mishaki oije nkutese n'omushaija wawe. Bizeyo Monica nakuha ente. I love you so much. I wish you the best. Tukatura gye na Monica munonga na ba Wilson aba twatura gye munonga nabo. Hanga bampera omugisha nkwendeza obushwere burungi na mushaija wawe Alan. Nyo takagira ngo kuzara omwana niko kumunywana. Okuzara n'okuzara, okunywana n'okunywana. Monica nikusiima okuba munywani wange. Mbwenu Monica nikusiima okumbera omwana n'okuba munywani wange. Monica nkabanza namuha ente nimutetsa ari omwana. Monica ente egyo nkagikorako nagikoraga na hato gwa kabiri omu maisho ga Shozara n'abantu abari aha nkamasiima. Monica ku yaherize kushoma namuha ente egyo ningikwenza ningenda nkamasiima. Konka Monica eri izooba nakuraga ente omu maisho ga Shozara na baro koratasye kyara nango oije na Shozara nyowe ndi owanyu. Ubu ngubu atangiye PhD insha noneho aho Monica atari nzabura mami, nta sukari uzabura, nta mwenda uzabura Monica yaguhaga. Icyo ushatse ujye uhamagara Christine Kampala nzagikora. Ngiye Museveni yampaye ubukire. Amina. Kandi niyo umuntu wo kubanza wagamba ari Museveni kwihangana kagamba. Menya umuntu yaguhaye inka abaguhaye ubukire. None se nzabura kwirahira Museveni kandi yarampaye ubutunzi? Ntabwo namwanga kandi ndabinginza akaruru karaje mutore Museveni. Nare umugambo gwabo murungi toreze byanze nayerema ingere yawe shemere kuzere ingere yawe shemere. Ekintu kirungi cyona cyatware byawe ushemere kukireberera. Mwene ugenda ureberere igihe umukazi wawe mwagira obusinge nituntu tushemererwa. Nawe ura ngo murye nanjye nimbage. Mwene imbere zo bushwere burungi kosi nakwingira manya imihingiro wayo nigira wagisima wagireba. Ka na Arani ninyenda kubashabira umugisha. Munyikiriza mbashabira umugisha. Munonga na muraga. Na mami nakura kugendege. Rahanga kwombekere nitukuraga.